Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak kakak kakak. Dasar pal besi. Selamat menikmati. Ada Nur, belanja juga Nur. Iya Ti. Nur, perasaan laki lu jarang kelihatan. Kerja jauh emang Nur? Kagak Ti, laki gua kerja dekat rumah. Nganter-nganter galon. Oh, nganter galon. Kecil dong gajinya. Kayak laki gua dong, kerja kantoran. Nggak apa-apa kecil, yang penting halal Ti. Mang, ini jadi berapa? Wadidaw, jadi 15.000 Nur. Mal amat Mang, cabai sama teri ular kobra doang. Cabai lagi mahal Nur. Gua aja ngambil untung ah, cuma goceng. Gede amat untungnya. Udah nih ceban, gocengnya besok kalau udah ketemu ya. Nih. Buset ya, payah ini mah gua dagang diutangin mulu. Udah Lati, belanja kagak sih lu? Habis dagangan gua, diacak-acak doang. Habisnya, kangkung lu nggak ada yang matching kayak di supermarket. Malahan taunya lembek-lembek banget. Lah ono no, batu gangkong no, kalau mau yang keras. Udah buruan, gua mau keliling lagi. Udah, sayuran lu nggak ada yang higienis. Buset dia, sombong amat ya. Bilang aja kagak punya duit lu buat belanja. Gua sumpahin pada gatel apa tangannya habis ngacak-ngacak sayuran gua. Yer, sayur, wadidaw. Ya, ayah. Ngapa mah? Ya, mama boleh kerja nggak ya? Kerja apaan sih? Ayah masih mampu mah nafkahin mama. Ya walaupun masih kurang, tapi alhamdulillah buat makan mah masih cukup mah. Iya, mama tahu. Tapi kan kalau makan doang kita nggak punya tabungan ya. Entong, bentar lagi mau masuk sekolah SD ya. Iya ya paham. Tapi inget mah, rezeki udah ada yang ngatur. Jangan takut kehabisan rezeki. Tahu ah, ntar dah. Puyeng giliran tong mau daftar sekolah. Dah, ngapa jadi takut banget sih lo? Udah sono, sendokin gua nasi. Di, kok biasanya begitu sih? Sendok sendiri. Yah, dah lah, dia malah ngambek. Aduh, nyendok nasi sendiri nih sama gua. Tapi lagi ngapa dia ya? Kagak biasa-biasanya ngomong pengen kerja. Poleha, dari mana, Po? Ti, anu Ti, habis beli koyo di warung Marni. Marni? Marni mana, Po? Si anu. Siapa sih ya nama aslinya? Iya, warungnya Pak Rudin. Oh, Pak Rudin yang banci itu ya, Po? Oh, iya nama malamnya Marni tuh. Iya, nama malamnya Marnisa. Itu dia kagak malu apa, Po? Dagang dandan begitu, malahan bulunya kagak dicukur-cukur. Yaelah, bagian apa? Usil banget mulut lu. Tapi punya cowok nggak tuh dia, Po? Tahu dah, tanya orangnya sono. Udah, gua mau pulang dulu. Pagi-pagi ngapa jadi gibain orang lu? Idih, nenek-nenek, ngapa jadi dia yang marah-marah? Udahlah. Dar! Ayam. Ngapa lu? Lagi melong aja. Galon orang itu anterin. Astagfirullahaladzim, gua lupa. Gua nganterin dulu dah. Lu ngapa, Ming? Romannya lagi banyak buat pikiran lu. Tahu ini Dara, ada aja yang jadi bahan pikiran. Cerita dong, siapa tahu gua ngikut pikiran juga. Buset, kirain kalau gua cerita lu bakal ngasih solusi kali. Ya tergantung masalah hidupnya dulu sih. Kalau masalahnya kecil, bisa gua bantu. Kalau masalahnya gede, ya maaf-maaf aja dah. Kecil nih masalahnya, cuma masalah rumah tangga doang. Ya, nyerada gua. Katanya kalau kecil bisa dibantu. Ya bisa, tapi kan masalahnya masih dalam zona rumah tangga, Meng. Lu tahu sendiri gua masih bujangin. Mana tahu gua soal rumah tangga. Lu udah kawin dulu gede sono. Lah, sini gope. Langsung gua kawin koyo. Kagak mau modar apa lu? Ini kamedet maksud gua. Wah, ada Cimeng. Tumben ada di sini lu, Meng. Ada apa gerangan ini? Kagak paham udah lu caranya, Mang. Lagi galau dia, Mang, sama masalah rumah tangga. Lah, cerita dong biar gua kasih solusi. Kayak pernah berumah tangga aja lu, Mang. Pakai segala mau ngasih solusi. Wah, belum tahu dia, Li. Jelasin, Li. Mang Sungkem udah punya anak bini, Meng. Di kampung. Tapi udah pisah. Wah, dukun dong lu, Mang. Duda kunyuk. Ya ilah, pakai ada kunyuknya dibawa-bawa. Lu lagi ada masalah apa emang, Meng? Sama keluarga lu? Jadi begini, Mang. Jadi begitu, Mang, ceritanya. Oh, begitu. Kalau menurut feeling gue nih ya, kenapa bini lu tiba-tiba bisa ngomong begitu? Gue rasa ada provokatornya, Meng. Provokator gimana, Mang? Pokoknya bini lu kena omongan orang nih, Meng. Sampai-sampai dia pengen kerja bantuin lu biar lu punya tabungan. Oh, kayak orang kesirian ya, Mang? Bisa jadi, Meng. Gue juga begitu, sering berantem gara-gara tetangga, Meng. Apalagi kalau tetangga punya barang baru, mulutnya koar-koar dah. Nambah sirik aja udah bini gue. Oh, jadi ada kemungkinan bini gue kayak gitu kali ya, Mang? Ya, maybe no, maybe yes, Meng. Coba aja, sedikili. Selidiki kali. Ya udah, gue coba selidiki ntar di rumah. Marnisa, bener kan nama lu Marnisa? Iya, Po. Emang apa dah? Kagak mau ngapa. Lu pakai bedak apaan itu? Kinclong banget muka lu. Anu, Po, pakai bedak wadah. Emang apa, Po? Kagak apa-apa, Mar. Gue lagi pengen nanya doang. Lu mau aja, Mar, jualan beginian? Emang nggak ada niatan mangkal di lampu merah lu, Mar? Terserah gua. Gua mau jualan apaan, kek? Yang penting halal daripada gua jual diri di jalanan. Kagak, Po. Enakan jualan begini nyantai. Ya udah dah. Ya udah, Mar. Udah sore. Ntar laki gue pulang nyariin gue lagi. Iya, Po. Bodo amat. Lu mau kemana, kek? Merat sono. Habis dari mana itu dia, Mar? Si Eti. Habis dari sini, Po. Beli apaan dia kemari? Boro-boro beli. Yang ada ngeledek doang ke sini. Lah, yang bener lu. Lu diledek gimana? Lu mau aja, Mar, jualan begini. Emang lu kagak ada niatan mangkal gitu di lampu merah? Lah, kemarin dia ngomong-ngomongin lu juga di depan gua, Din. Mar. Ngomongin apaan, Po? Lu dikata bulu lu kagak lu cukur-cukur. Orang mah malu dagang begitu, pakai segala dandan. Begitu kata dia. Setan bener ya tuh manusia mulutnya. Awas lu pembalasan gua.